Shalom, dihamu amanami dohot inanami, alanaing pukau tama pertangiangata di bagasan Bornginon, parjuloma hujahoho kami nagabe susunan acara dihita di Tikion. Na parjulo marede sian bukuede nomor 10 ayat sada dohot ayat 2. Na paduahon fotum, na patuluhon majaha epistel sian sada Korintus bidu onom ayat 12 sahatu ayat 20. Na paupaton marede sian bukuede nomor 226 ayat sada. Na palimahon jamita natar surat di sada Musa bidu 10 sada ayat sada sahatu ayat sia. Na paunopon marede sian bukuede nomor 202 ayat sada dohot ayat 2 huhut papungu pelean. Na papituhon tangiang pelean dohot pasu-pasu. Atong dihamu amanami nanami tapasada maroha nang pikirata jumulo mahita martangiang di bagasan rohatabe martangiang mahita. Amen. Marede mahita sian bukuede nomor 10 ayat sada dohot ayat 2. Buka bahal na umuli bagas ni debataki ay tu si doa nai muli kanuk jupang minggui hulului do disi ini debataki nungaro aku Tuhanku maho Tuhanmu se ai dibakas ingatanmu kasih hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia na tumopalangit dohot tanoon, amen. Songono do hatani Tuhan Yesus, martua maakan namawas male mida hati goran, ay pabusuro do nasida, martua maakan nayas todi, ay idaw nasida do debata. Haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurong sa itogihon mahami tuanakmu asa ibana na punahami lehon madihami haporseaon na sitong asa holan ho sabing haposan nami unang loas huriam marhaposan tuaka na dihasyanganon ay holan hodo haposad dohot haporusan saya si maroham patuduhon tuhami dalan tuhatuaon asa jupang hami asineroham nagodangi alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amen. Tajahama nagabe turpok epistel di pertangiangata di Bornginon ima natar surat di sada Korintus bidu onon mamukamai sian ayat 12 sahatu ayat 20 jala oma nagabe turpuk jamita di mingguta di hari Minggu ima minggu pa 10 sadahon dung Trinitatis tajahama marsika soring sada Korintus bidu onom ayat 12 sahatu ayat 20 saluhut nado jadi diahu alaidang saluhut marguna saluhut nado jadi diahu
alaidang jadi patuduhon ni manang aha ahu. Tu butuh haido akasi panganon. Jala butuh haido tu akasi panganon. Alai rapasohoton ni debata duakai. Alai yang godagingi unang ma tu permainanon. Tu Tuhani ma. Jala tu dagingi do Tuhani. Alai di pahehe debata do Tuhani, laos paheheon nama nang hita di hagogo onnai. Dang dibotohamu ruas ni Kristus do pamatang muna. Tung pakyok kuma akar ruas ni Kristusi bahen ruas ni siula permainanon. Do mai. Dang dibotohamu naung gabesada daging dohot boru-boru na jahat anggo sapor tusi. Ainin na do, nagabesada daging do nasida na duway. Alai napadumu diri na dohot Tuhani gabesada tod di doi dohot ibana. Maporus mahamu pasiding permainanoni, na sadosa na niula ni jolma di balian ni daging na do. Alai na marmainan mardosa ni daging na sadiri do. Dang dibotohamu dagingmu na do joro ni tod di porbadia na dibagasa kamu naung jinalomu na sia debata dadahamu napuna dirimu na. Ay argado hamu ditobus dibaheni pasangap hamu ma debata marhite-hite daging muna dohot marhite-hite to di muna ay debatado napunai. Ima sahatna martua doaka na tumangihon hata ni debata jala naupiopsa. Amen. Marede mahita sian bukwede nomor 226 ayat sada. O Hiau Tuhan marhite hatami. O Hiau Tuhan marhite hatami. Partang yang mahita. Asini rohama dihamu doho dame nasia debata amata doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata nagabe jamita di partang yang ngata bornginon laus turpukon nagabe epistel tu minggu na naing ro di minggu pasapulu sada hodung Trinitatis ima nadi enet sian buku sada Musa bidu 10 sada mamuka sian ayat sada rodi ayat sia. Kejadian 11 ayat 1 hingga ayat 9. Hujaha madihita tapai hutihut madibagasan rohat tabe songonoma hatan itu hatta. Saragam do pakuling masa disadok tanoon jalasada dohata. Jadi dinamarbukasan nasida sian habicaran jupang nasida matanopea di luat sinear. Gabe maringan nasida disi. Dungi masih padoham manasida tole tatopa ma tano bahen tano takko. Jala masak si tutu ita tutungi. Jadi tano na minasaknai dipakai bahen batu, jala barerang dipakai nasida bahen rapot. Dungi akadipadok nasida ma tole tapuka ma sada hutata, jala ta pajokon sada tukup suko rodi langit
pusuna. Tabahen ma beritata asa unang marserak kita tuliat portibion. Jadi tuat majahuba marnida huta dohot tukupi na pinauli niaka anak ni jolma. Dunginin na jahuba ma. Ida ma sada do bangso jala sada pakuling di nasida sude. Jalanunga dipuka nasida paulihon akai. Ope tungso hasudatan nasida paulihon saluhut na sinakapan nasidai. Tole tuat mahita jala tagaur pakuling nasida disi. Asa unang bedia tusi sahalak pakuling ni dongana. Jadi di paserak jahuba manasida siani tuliat portibion gabe macoho nasida paulihon hutai. Di bahini didok guarna Babel. Ala disido di gaur jahuba pakuling ni sadok isi ni tanoon. Jala siani di paserak jahuba nasida tuliat portibion. Ima hatani tu hatta. Di hamuaka amanami dohot ina nami sudi hita namarpungun waing di bagas tabi di natapatupa partangyanga di bagas Bornginon ahama nanaing dohonon ni turpukot tu hita marhite kisah menara Babel manang tuku Babel didok di hata Batak songon najupak kita di bagasan turpuk nau hujahahot tu hita tokinon. Di hamua kamang dohot tamuinang molo tauji muse pamanaton majaha di ayat tulu dohot ayat opat tai ida jodi ayat tulu dohot ayat opat molo di hata Indonesia di doksongonon mereka berkata seorang kepada yang lain, marilah kita membuat batu bata dan membakarnya baik-baik. Lalu bata itulah dipakai mereka sebagai batu dan tergala-gala sebagai tanah liat. Juga kata mereka, marilah kita dirikan bagi kita sebuah kota dengan sebuah menara yang puncaknya sampai ke langit. Dan marilah kita cari nama, supaya kita jangan terserak ke seluruh bumi. Hamu akamang doho tamuinang merhite ayat nahu ulang hujahanaki di ayat tulu dohot ayat opati gabe jupak kita do di sisa da kesan di patuduhon aka anak ni jolmai di patuduhon jolmai di hati-hai sada sifat kesombongan manenganengahon hagijangon molo di hata Batak di dok. Melalui rencana itu mereka memperlihatkan kesombongan mereka. Patuduhon manang manenganengahon hagijangon ni rohana sida. Ido asa didok nadeba menara Babel adalah menara kesombongan. Lapatanna ditiki di Paulina sida tukuk Babeli mereka sedang membangun kesombongan. Molo didok disi tapajokon sada tukup sukot rodi langit pusuna. Sebuah menara yang puncaknya sampai ke langit. Ini sama saja dengan menantang kekuasaan Allah. Mangasangi debata. Hami pe boido mabahe songoni, hira songoni ma nanaing dohonona. Jadi buat kami tidak perlu Tuhan. Inama satu kinayat tong. Ay molununga di bain nasida songoni menara macai tibo. Satu kinay persuadon nasida nama Tuhani. Dang rikok bedi nasida. Laus rope hadua muse ay nasumar. Dang mate behami. Karena kami sudah punya tempat menara yang tingginya. Puncaknya sampai ke langit. Itu kesombongan. Diri purohana si dadang diboto debata na dirohanai pikiran nai rencana nai sakap nai diri purohana si dadang dipantau debata ulau nai. Karena itu Bapak Ibu dan Saudara jangan coba-coba sombong di hadapan Tuhan. Berniat saja seperti yang kita baca tadi di dalam firman Tuhan itu Tuhan sudah
menggagalkan. Tuhan sudah kacaukan. Hamu kadongan saha porsiaun, kesombongan mendahului kejatuhan. Jadi akahala na sobong na manenga-nengahon hagijangon itu hanya menunggu waktu untuk jatuh. Sekali lagi kesombongan itu mendahului kejatuhan. Kesombongan adalah jenis virus yang merasuki hidup manusia hingga pada saat ini. Karena itu waspadalah terhadap virus yang satu ini. Jadi unang tapaloas virusi songgop tu dirita. Asau nang gijang rohata. Adong dojol maon ibarat ni perkara te baru sabuk putih ya dipakai ngaulu ditedangi kalik-kalingi. Ulu sampai siga sipatuna sampai meluka pak nai. Bahasa asa diboto halak ibana. Perkara te. Tapi baru sabuk putih. Artinya baru belajar. Alai molonunga sabuk hitam ibana. Salam menuduk di rupa nih. Salam menuduk. Bahkan dia tidak mau memperlihatkan kalau dia sudah menyandang sabuk seperti itu. Adong do petinju na sobong. Ketika dia diperhadapkan dengan musuhnya, belum bertanding dia sudah memperlihatkan bahwa dia hebat, dia akan mengalahkan musuhnya. Tapi sekali pukul lawannya itu dia sudah langsung KO. Igudang dojol mana songoni pa jago-jagohon, pa pistar-pistarhon, sobong na soina ma, sampai angir yang go sipata langiti. Hamu kadongan saha porsiauni, songoni ma na taida di bagasa trupukon, sadahiat dohata, jala seragam pakuling. Itu dikatakan di ayat 1, satu bahasa dan satu logat. Jadi kita bayangkan, kalau Menara Babel, peristiwa Menara Babel tidak terjadi, logat kita satu, seragam pakuling. Bahasa dan logat kita satu. Alai alani kesombongan nasida nakiningan, gabe dikacau hode batama. Jala mamukasianima didok gabe marserak ma bahasai. Bahkan mungkin molo diselidiki bahasa narong di Portibion, boy meribu, bahkan 100.000. Tadinya dari satu bahasa, satu logat. Ala ni hagijangon ni rohani jolmai. Jadi ditiki membangun Menara Babelina sida, Roma tukak sang gijang. Leo simin nina, HP di leo batu bata. Kirim batu bata. Inna rupani HP di Leot Simin. Songoni makacau. Akhirnya bangunan yang mereka rencanakan itu tidak jadi-jadi. Aladang masyat tu sabena sida. Gabi masyat Tuhan ma. Hamu kadongan saha porsiaun meragam duta jalo pasu-pasu siat debata. Adong dui hapistaran. Adong dui hamoraon. Hagabiun, hasangapun, dilio debatado habuion. Kemampuan kepada kita, dileho teknologi, songon natai dan waing. Pasu-pasu ni debatado idohot akan na asing. Asa merhite turpukon sudenai na adong dihitai nagabe songon kelebihan, tarajumi iko pakyod tadui tua kaulaw nadinggan. Pakyod talaw pauliulihon, tarlubi pakyod ta laho pasangap tuhatay. Jadi na terjadi di Tuku Babeli, na terjadi di Menara Babeli, di sido, di tiki di leon debata, tunasida kakemampuan, di leon pikira doh takaparbinotoan, nai pakyon nasida mangasangi debata. Jadi jolma sinuaing pe akahitan waing buru songoni. Di leo tuhita akahalubian alani akamang dohot tamuinang
buanglah kesombongan, hiduplah rendah hati, seret maroha ima tahanguluhon, asa taruli hita dia kapasu-pasu, dapot tita akasilas ni roha, tulus sude natasakapi. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan, dihatam na kubigi hami. Ajari hami marserep ni roha. Ajari hami patutoru diri nami. Merendahkan hati, merendahkan diri. Ajari hami Tuhan mabolokon hagi jangon ni rohai. Kesombongan ni. Nabui mabaik kami madabu. Tuhan jauh bade batama nami. Pasu-pasu pertangyangan nahu patu pahami di bagasa Borginon. Patu-pasu ruas ni huriam manang di dia pe maringanan. Lehot dihami akalas ni roha. Tupahi akaulon nami. Asima roham dihami. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangia kami Tuho. Amin. Marede mahita sian buku ede 202 ayat 1 dohot ayat 2 laus tapa pungu peliata. Akon mapiliata tuadupan di debata martangiang mahita. Ali debata ama nami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na ni lehon mi tu hami pilihan nami tuho, sa ijalo may gabi uap na hutus di julom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami gudang ni silihon-lihon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rak mahita mangidu di tangiang alea manami. Alea manami na di banua gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaunmu. Say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Say samadusa nami songon panisa nami. Di dosa ni dongan na mardusa tuhami. Una kami tugiho tu pangujunan. Palua mahamisian pangago. Ay hodo na punaharajaon. Doho tagugoon. Rodi hasangapon saliling nililing na. Amin. Didongani asini rohani Tuhata Jesus Kristus. Dohot holong ni rohan asya debata mata. Dohot parsauran nito di porbadia mahamusa luhut na. Amin. Amin.
Horas marihita salu na kamanami dohot ina nami molo tungadong aka si pangano taparade rap mangatom mahita jala hupasahat tami ma tabi tuhita. Horas